Elhamdülillah, elhamdülillah, thumme elhamdülillah. İnnel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senadena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillahirrahmanirrahim. Ve'bud rabbeke hattâ ye'tiyekel yakîn. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Fe inne ahabbel ameli ilallahi edvemuhâ ve in kal. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem müminler, Hicr suresiniñ 99-ncı ayetinde Yüce Allah şöyle buyura, Saña ölüm kelgenge qadar Rabbine ibadet et. Hadis-i şerifte ise Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyura, Allah qatında amellerniñ eñ hayırlısı, eñ sevimlisi, az da olsa, devamlı olğandır. Allah insannı yalıñız özüne qulluq etmesi içün yaratqan, Zariyat suresiniñ 56-ncı ayetinde Allahu Teala bunı bildire. Qulluq, Allahnı tanımaq, Oña göñülden bağlanmaq, inanıp, eyi işler, yahşı işler yapmaq demektir. Qul olmaqnıñ özü, Rabbimizge sevip ve istep itaat etmek, ibadetke ihlâs ve çin yürekliknen sarılmaqtır. İbadet, müminniñ nişanı, imannıñ ayatqa aks etmesidir, yani insannıñ iç dünyasınıñ tışarığa çıqmasıdır. Yüce Rabbimizge olğan muabbet ve bağlılıqnı eñ güzel ifadesidir. Allahnıñ Allah tarafından lutf etilgen, bahş etilgen imkânlarğa ve nimetlerge şükürdir ibadet. Qulnıñ sıñırsız af ve mağfiret saibi olğan Rabbine sığınması, alını oña bildirmesi demektir. Aziz musulmanlar! İbadet etken insan mukâfatqa nail olmaqnen bir sırada nice güzel tabiat ve alışqanlıqlar qazanır. İbadet insanğa er vaqıt Allahnıñ uzurında ve közetüvi astında olğan duyğusını aşlar. İnsannı eyilikke, güzelge, doğrulıqqa yöneltir. Namazını qılğan ve biraz soñra kene de namaz içün Rabbiniñ uzurına çıqacağını bilgen bir insan kendisini mesüliyetli is eter. Allahnıñ ögünde bir mesüliyet taşığanını is eter. İtaat içinde qılğan namazları onı aşırılıqlardan, kibirden, ğururdan ve çirkin işlerden uzaqlaştırğan olur. İftira, boten, yalan, sögünmek, insanlarğa aqaret etmek kibi areketler namaz qılğan adamğa yaraşmaz. Bir de oraza bizge ibadet sevabını qazandırmanıñ yanında irademizni küçlendire. Biraz soñra, az vaqıt qaldı, tutacağımız oraza, inşallah, bizim irademizni küçlendire. Sabırnı ögrete, açlıqqa, susuzlıqqa ve başqa nice şeylerge qatlanmamıznı, sabır etmemizni ögrete bu ibadet. Nefsimizge uymaqtan, haramğa batmaqtan, yaramay laf etmekten bizni qorçalay. Tilimizni tutmağa ve boş laflar, öşekler aytıp yürmemege ögrete. Hac ve ümre. Tevhid aşqını, tek Allah inancı sevgisini, yani aşqını aşlağan vaqıtta mahşerni ve esap kününiñ zorluğını hatırlatır. Az evel aytqanımız kibi, mahşer meydanında insanlar er kes öz alında, öz esabatı közüniñ ögünde olacaqlar. İşte, Mekke-Medinege barğan insanlar bilir, her kes öz alında, öz ibadetinen meşğul, bem-beyaz bezlerge sarılıp, yani adeta bir kefenge sarılğan kibi Allahnıñ ögünde ibadet yapmaqtalar. İşte, bütün bu ibadetler bizge Allah tarafından bir ders çıqarmamız içün, ibret almamız içün yollanılğandır, emir etilgendir. Eñ qıymetli ibadetlerimizden olğan zekât, sadaqa ve infaq ise malnı fuqareden, fuqareniñ aqqından temizler ve bereketlendirir. İnsan der ki, Men gece-gündüz çalıştım, men başqasına barıp ne içün bereyim? O da barsın, çalışsın, qazansın, dey. İşte bu fikirni taşığan musulmanlar Allahu Taalânıñ zekât müessesesine qoyğan manasına qarşı kelirler. Çünki zekâtta Fuqarelerniñ aqqı bardır. Allahu Teala birevlerine çoqça bergen olsa, demek ki, seniñ de o fuqare dindaşlarıñnen, qardaşlarıñnen paylaşmaq kerek olğanını ayta. Onıñ içün bu şuurda olmaq, işte şuurda bir ibadetniñ, daha evel aytqanımız, bir yapqan areketimizniñ şuurında olmaq demek, onıñ farqında olmaq. Quru-qurusına yapmaq degildir. Namaznı qılmaq da öyle, orazanı tutmaq da öyle, başqa ibadetlerni yapmaq da aynı şekilde. Müminler yalıñız qardaştırlar, bir-birlerine yardımcı olurlar, bir-birine qol uzatırlar, yardım qolunı uzatırlar amma. Allahu Teala Bizlerge şu ibadetler vastasınen ögretken şeylerniñ farqında olayıq. Qurban İbrahimniñ, aleyhisselâm, sadaqatını, oğlu İsmailniñ teslimiyetini sanki yanından yaşatıp, qulnıñ Allahqa olğan yaqınlığını arttırır. Qurban ibadeti, Yaqınlaşmaq, Allahqa yaqınlaşmaq. İbraim aleyhisselâm öz oğlusını qurban etkeninde, işte, İbraim aleyhisselâmnıñ Allahqa nisbeten olğan sadaqatını bizler köremiz. Tam teslim olğan, tam musulman olğan bir şahsiyet. İşte, yapqan işlerimizniñ şuurında olayıq, amma bu şuurda olmaq içün Şuur, alğanımız, qazanğanımız bilgiler ve malümatlar neticesinde ortağa çıqa, peyda olur. İnsan aqıl saibidir, fikir saibidir, feraset saibidir. Daha evelsi aytqanımız kibi, kelgen malümatlarnı talil eter. Malümatlarnı doğru talil etmek içün Musulman adam devamlı Qurannı oquğan, Peyğamber Efendimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellemniñ, sünnetini ögrengen, bilgen, dinine sadıq olğan, dinni bilgen bir insandır, elbette ki, malümatlarnı doğru talil eter. Amma insan bilmegenniñ reinesidir, zalojnigidir. Öz cailliginiñ reinesidir. İşte, insan öz-özüne duşman olmaması içün yapqan areketiniñ, aytqan sözüniñ şuurında olmaq mecburiyetindedir. Ve Allahu Taalânıñ Qudsiy hadiste aytqanı kibi, Yürgen ayağı, tutqan eli, eşitken qulağı ve körgen közü olur Allahu Teala o insannıñ. Allahnıñ sevgisini çünki qazanır. Allahu Teala bizni er türlü şuursızlıqtan bizlerni qorçalasın. Allahu Teala yapqan işlerimizniñ farqında olğan müminlerden eylesin. Bir-birine qardaş olıp, bir-birine yardım elini uzatqan qullarından eylesin. Ve etken ibadetleriniñ eñ esas farqında olıp, hayatını alğan bilgilerine köre tertiplegen nizam içine qoyğan qullarından eylesin, inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve afdalen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhir-Rahmânir-Rahîm, İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilîn Essalâtu vesselâmu alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamîdun mecîd. Allahümme bârik alâ Muhammed ve alâ âli Muhammed, kemâ bârakte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamîdun mecîd. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebî Bekrin ve Umera ve Uthmâne ve Alî zev'is-sıdqi ve'l-vefâi ve anil ensâri ve'l-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne ve'l-mu'minât ve'l-muslimîne ve'l-muslimât el-ahyâi minhum ve'l-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah! İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ye'izukum le'allekum tezekkerûn. Sadakallâhul-azîm. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun, inşallah.